Selamat malam, selamat datang di turnamen HGO Cup 5. Pada pertandingan keempat di malam hari ini akan saling berhadapan Bethabara FC melawan WHM Selection. Adapun susunan pemain dari Bethabara FC, Alex dengan nomor punggung 22, Joy dengan nomor punggung 55, Insadi dengan nomor punggung 11, Sandi dengan nomor punggung 66 bertindak sebagai kapten tim, Axel dengan nomor punggung 77, pemain cadangan, Poli dengan nomor punggung 44, Roy dengan nomor punggung 33, manajer tim Rian. Adapun susunan pemain dari WHM Selection, Irgil dengan nomor punggung 1 bertindak sebagai kapten tim, Aji dengan nomor punggung 7, Soker dengan nomor punggung 11, Ucil dengan nomor punggung 3, Piko dengan nomor punggung 9, cadangan Jarod dengan nomor punggung 5, manajer tim Noval. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Kosi, dibantu asisten wasit 1, Bung Egan, dan asisten wasit 2, Bung Egan. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas. Masuk, masuk, 11, 11. Ah, itu tuh. Ah, ini, ini. Naik lagi. Dua, dua, dua. Masuk mana? Dua, dua. Main, Bek. Bola gawang, bola gawang. Ayam, bumbu ayam. Ada beta pung ayam, ayam kampung. Ayam kampung. Balik, balik, masuk balik. Ya orang, ya orang. Bola. Bola out, bola out. Ayo. Balik, balik, balik. Masuk, tunggu. Puas. Puas, eh. Jangan dua, jangan dua, Pik. Orang lain, jang balik, jang balik kosong. Ayo. Turun, turun. Bawa bola, bawa bola. Ya Allah. Masih. Bagus. Pulang jalan. Cuci motor di beta. Beta dia tadi. Iya. Enak. Ah, tidak boleh. Wih, full konten. Latihan dorong lagi ya. Main kita sana bisa. Coba sini. Turun, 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 turun. Nah, ganti. Latihan kiper saja. Main, main. Dong mantap, mantap. Dong mantap, mantap. Tengah, tengah. Wasit. Wasit. Messi masuk futsal apa tuh sini? Lewat masuk grup futsal nih, kasih. Yang dua. Kenapa? Tadi boleh tuh. Ya. Apa? Siap, siap, ya. Scoring dong, aja. Seng pikir apa-apa lai. Ini cuma pikir menang. Ini cuma menang. Lima Firdaus sudah, Firdaus aja sih datang mangomong. Banyak. Kita lari itu tembak. Belum rasa nih. Baik, dalam. Kalau angin tiup. Biar angin terus tiup lagi. Keluar. Ada Arif tadi mau lipat. Arif tablakang dia main. Ingat, ah? Ada, ada. Pulang, pulang. Selesai. Jalan, jalan, jalan. Apa ya? Diam. Masuk! Kuat. Bola. Kasi lai, Arli. Yang lari dari belakang gitu. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara 0-0. Kira kita kasi solusi dalam lapangan tuh. Siapa guru? Siapa guru? Terjadi pergantian pemain dari Beta Baru FC. Keluar Saki dengan nomor punggung 11, masuk Roy dengan nomor punggung 33. Jarot muka tu basar tu. Terakhir, awas. Terakhir. Pas aku mau di bawah kali itu mah. Bola dalam, bola dalam. Lagi, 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 lagi. Kanan dia. Terjadi pergantian pemain dari Bethabara FC. Keluar Sandi dengan nomor punggung 66. Masuk Bali dengan nomor punggung 44. Dan dari Waihaong Selection, keluar Soke dengan nomor punggung 11, masuk Jarod dengan nomor punggung 5. Ganggu, ganggu. Tensi, tensi nae, tensi. Ya, mulai memanas. Ayo, ayo, kas panas. Bola dolo baru orang. Masukin aja. Main kartu tiga. Tapi males sih. Ah, itu. Nah, itu tuh lawan. Lawan begitu, pas, pas, ya. Dia penting lawan begitu. Ah, merah, merah. Bisa biking lai. Pici. Biru kasih ruang, biru kasih ruang. Surut, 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 surut. Dia, dia, dia. Nah, itu. Ih. Palang. Ih, lia, lia. Es. Kanan tadi. Ya, Bu, ya, ya. Iya, iya, main bola. Ada itu main sih. Ya, cuma main bola lain. Bola apa? Apa yang lain tuh? Coba pas. Oh, sih, paling bicara kurang-kurang ajar ke si bapak sih. Bicara kurang-kurang ajar ke si bapak sih. Beta kalo bisa, bisa sih. Iya, astaga. Penalti ini kapan? Tes Bang Isa. Tak bisa bantu. Ayo, santai-santai. Jadi kalau goreng habis, selesai bola. Datang. Bagus, bagus, bagus. Lagi, bola, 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 bola. Layani. Demikian akhir babak kedua dengan skor sementara 0-0 dan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.